tusalimiane. Mko wazima? Pia na mimi niko mzima. Nina utanu wa mwiye kusioka musi na ndiasya pole kwa ndwala ondhimana kuna simu ya 0714888066 itakuoswa bana ina thina wa maundweli wala ni nai kedwa ni nosi simu isu wa kunu nosa kurisibu kwikwi waka isu isilingi 50 wa benwa na ngubenwa siyakwa kwa uitwe kalamu yumwe nda receive phone calls ya nambe ya itu mwiya ya nambe tonduma Mission Europe ni tabana siya German na mwiya ini museoni wikie maundu manene beyond kila nina expect ya na gayethe ya mwiki kukeanisya ndeto yake au tuma akeanisya. Amen. Na ndiyo njali witabani hapa vayiluka vayi language isi ya ngai kutumia. Amen. Ninokusiwa kutabu ya ninga iweke kindu no kiti kila onethia ni unpopular over 6 years miaka thandatu ya bitu kaila ngai wambie nitabani ya kikamba newiye ngai ambitisia muno na wethi aniona mbanangia masabu makwa nendo tabani ya kisungu nikana nionekana no nivike kula kunena wa kisungu na luka ila ingi na muye yambia uitavia andu maku ubo wakwa kwa kithio mucho ningwendo nena namo na tabania miaka 5 ya thela ambite 5 years ya thela ndienda kuweka mwaitu mwatu mana asya kuli pastor mwaitu mukuu muno ekala Nairobi asya kuli pastor thei waiko tabania ngaenda hapa na ngewia ngaiba nondo Nairobi na Nairobi be mundu wakutabia ubona kikamba at least ekuyumekaba iwenda Nairobi ukwithia kanisa ina pastor mwikuyu na wina services yake ikuyu leo mwa mukamba okethwa ona mukamba mabinda ingewa tabani akikamba tokumana ukwithia anga yake ya interview ayo mukamba ewa anga yake interview nayo na kwa mukamba no ale kutavyo bona kikamba na we muye yakatutethio mathinani na mawanzuni maitu kwa upo usuwa kikamba niwo bingu yemeana yonde ilani nayo both Europe na America undu ngai nutumia andunaka ya kundu kuibathukanyo. Haleluya. Tiku ithi akula inatabana si akikamba iye no nine no kisungu kitha kinzukile muno lakini nina assignment na yu ndio samwanya ni muthoche matuko miongo 3 na thimwe mamuyuwe 12 apuasi on the rescue times tukethi atumbanite ba masaku Kenyatta stadium ina security ya kuyana vakethi wana askali both ma national government Kenya police na inspectorate ko security kethi hapo ya kuyana na tukomba na buku masaa 10 ile sia wiyo kubika saa 10 ile sia kwacha nusio ukasisya no kekulia makulio vala ukilia mwaka. Amen. No choose between presence ya ngai na entertainment. Amen. Usisye kana presence ya ngai na entertainment kila wati mwako la tuendete ni chau. Hallelujah. Yani wikulie o sas
sita sio tuku matuku 31 tuikila 2026 balaba sio ni kwithia nuni wangai kana ikwithia entertainment ini. The choice is yours. Na edwa entertainment ona ina thuku mimangai na ti service ya ngai muikabo na ngai ndathokaua ibada ni part time. Ngai ndathokaua part time. Inisi satani ekuya akuba ube athuku mimangai be watabania be ya ini etikiwa mauta mangai edwa ni entertainment ni outside God's presence. Aisha ndu imathu wenu utabu uguo andu mendete ukengwa na babu yao lasia no na mutabishe na mama alama leye presence ya ngai ono ye entertainment memi kinyama umanga na cha muthengi na ina matabiche na muyati nyumba ambaye kana na razi andi ambaye ani angao 31 utukusu muyai ni ndonyo dio bayanga tumbuiswa ni ndonyo dio bandu bangi twathi tukanywa ngakomelomba tukathenga asiabika sasa tukatuicha fireworks na tukaza happy new year mukeka ni ondo mukwenda lakini that presence ni hangai pena casualties kuna mudhoche sitwa ni ya Yesu na hicho nasisitisa tukomba ni abaya stadium alamu kwenda kukilia mwaka withe anuni wangai osainga alisyenyu asiai umba ni family senyu ukeni ukaituthaithe mwiyai tuono siengo kula kwi mwiyai tunena nina mwaka wa 2026 tulike mwaka wina wikwatyo na mwaka wina withe anu wangai kwa ndia mudhocha sitwa ni ya Yesu mwasi amen na okulia munyanya withe anu wangai na muthungutho winyu bajo hukulio mundu kuthunguthwa kuthiua kitimba na uthingithia mbubwa na uthiua mutwe na kwithia withe anu ni wangai mwiyai ni kwa matei maku nabika umuthi kila chailu ni kiba wi mutangie note mutangie evuku ni ya Luka kilungu cha mbe musoa miongo ili na dhandatu kubika wa miongo 3:8 kiongo cha ubo ni kana kwa ngai vatiundu utatonyeka. Amen. Kwa ngai vatiundu utatonyeka. Hallelujah. Withie undusui mumu withie undusu totonya withwe kila mundu ni weti kila nakana undundu tonyeka kwa ngai patiundu utatonyeka hata mwe Yesu kini chuma cha katano ini series 5 ngimanyisha yulu autangi yo witu akana wobosho witu utangi yo na weke wanai ulauma kwa mwe waitu Yesu Kristo ulatwa akwatie kuisilamatini mangai nundu Yohana easya kilungu cha katatu musoe 13 nundu ngai ni wendete nthi na atuma mwana wake eumwe nikana uloka mwiti kilandakae indi edwe na thayu tavela na waliulo wayo ni kana ulota ka mwiti kila Yesu Kristo kana niwe mwiyai na niwe mwana wa ngai onethwa ndini yaku ikumanisha hata by in discussion about the sonship of Jesus Christ, whether you are religion worried or not, whether you agree with what the Bible says, Jesus Christ is the Son of the living God. Yesu Kristo ni mwana wa ngai tuchenda na titakwenda mafundisho mandini situ mayiti kila na mailea ngai ti lazima atwane nikana edwe na mwana ngai ndo nindi kibeti edwa ngai ni wawambie sindu sionde omba sindu ila sionekana ila itoneka na atutuikithia na asioka omba siana na
ashikia mdini wethe katika kinyunyu chethe na anyuba nyinya na ekia matumbi ndini wa nyinya na ngai apanga ila mundu ume na mundu mukama akomana ivinda ya kuitaba mbeu isu ya mundu ume na tumbi ya mundu muka siakomana pakasha wakana na kana kaunga ya kombite mbeu wa mwambililio utanambia kayusiwe munene ya murizoni na iliko sienyu sina makuna kuni mkwashiedhi anga yena kana mukaeva hati nionyeshe bibi ya Mungu ndio nikumbali akona mtoto. It's not an entertainment. Na ti yedhi anu kwenda na ti wiki hata aiye Mathayo akinena ibukuni ya Mathayo kilingu cha 25 kwambia musana sio 3 hela tinye ngulwa aishe na ila mwana wa mundu ukoka ila mwana wa Ngai ukoka ila Yesu Kristo ukoka utheuni wake mutisu. Amen. Na alaika onde pamwe nake for the first time all angels will vacate heaven and accompany Jesus Christ when you be coming to take home his bride. Kwambia musoma Mathayo 25 kwambia musoma 3 nomwe ila mwana wa mundu koka utheuni wake mutisu na alaika ondhe pamwe nake. Wewe kuka kwa Yesu takindu changu for the first time alaika makati yetu moke nake makoka nake. Hallelujah. Itu ni kuika atiwa molaika ikotinyi musoa waitu alaika ondhe pamwe nake. Maandiko masha nipoindi Yesu Kristo ukekaila kibila chake cha usumbi nambai sionde na ngoshandu sionde nikomba na mbeo wake tia Kristo onasuma asiati mwana wa Ngai tukethe atuilie na nyumba wake onala menyuma akima kwa Yesu ti mwana wa Ngai tikethe atuilie mbeo wake akisilila na be mundu kethe amukulia wendui mwana wa Ngai muthenosu tuikani ndi mundu wa tutabia muthenya wasila wona okay kawete ona language sio pekindu tukwatite kita social media na social media ninsio muno wa mitumia nesa be andu ithuitie halo be andu makwatite uya makaimbulo through social media hangi makabingu kone meango yothi utabanya mataifa manza takwa through social media. Hallelujah. Na be hangi manangikie kwa social media. Amen. Be amma manangikie bo be amma matwikie ngeibo agi matwika butani agi matwika lebi agi matwika ingei oba kwa social media oba nangi mauma na undu mekwenda makengeto indaimoni kana wina freedom of speech. Freedom of speech does not allow you to exercise your freedom at the expense of my freedom. Amen. Dutonyoka katika social media yumanga mundu mumanga no kwacha katika social media the freedom ilo kono mundu swa koso itambia the amwea aya ustake ukamanda alama akuya mume alama akwatisia mokuya muite mbiti muite lwenge alama akuya au ukama mando na kotini makuma ite makwaye na be kindu kida very expensive kita character assassination. Character assassination compensation yake indefine wa embase wa on popularity ya mundu kola wisikie ikalculate wao nutonya kuma kama mundu kwa sisa isi yaku sasa compensation isiavika uke waba kunwa milioni siano no kethe no kathose sindu cia kwenyu cionze including andu makwenyu muhimu ibeja na wobo yambia kwasya andu nione wanundu kwito twinja tuone ethi wisi kwenyu mwinja ndukeke kindu nja ita afford kwikuiba utana uma na thima kini chako kakwasya ba nione wanundu ninja nione wanundu tatai wakwie nione wanundu mama timu twae tuone wanundu twi athui utana umana ambako sungia kiwambe utana umana ambe ikulionda umanite ope anata. Okay, you baba Yesu sutuma muthenosu ekala imba isonde
ikomba na mbeo wake nikana isilile usu ni wa mutangi ula wokie kwandu wito ula waijie thayu wake nthi nikana tukwate wobosho na yukila tuendeshe sherehe andu maende na kutania kushawa kwa Yesu Kristo. Lakini kindu kila very disturbing, kindu kila kithina muno piungoni nikana andu matiwe na sherehe matiala na mboka mwene mboka atebo mwene mboka atebo waenda developed countries medhia wanasiumainya shautania kushawa kwa Yesu na muthenosu amatuko 25 developed countries mayenda kanisani with ya musiwo with ya muthenya wo mombane na andu mamusi maye na meutana bamwe masherekea meki ya ishere matuko 28 na 25 rundu kuko hithi ya shere na ndini bobi ya Yesu kwithi ya kutana ko na icho kitumia kuona ku kanisani tumboroite from pagans ukethia tuyasha ishawa ya Yesu nibinda unenga nemithindhio nibinda utethia ala matetonya nibinda utethia nja nibinda utethia andu ala mathina watambuti binde lengi matetha bwanu nundu ethia twiwa uitowo mithenye lengi tweka neno ndu wa mana kwifanya twatethia muthenyo mwe twatethia nadiwezi nuka na aliukia nye na aliukia iwe ai noangania ugo nugo ukayukethia town cionthe ise kukitani wa muno basi ciokethia street cionthe serikali umise mbesa budget street cionthe ciekiwa mataa na ciekiwa Christmas trees nandu mekuma isherekea me free mundu akwete kamusenze kake omosi na twindu tula tungi twa utani ya mwiu tutausikana ngo ya thayu atene na atene kila mundu akeiwa nesha nandu makombana nandu ona makanewe meanyokethia mwitao ni kuma mukaekala hata ni baka kioko na imusungi tuku ina security ya kuyana mutane ni kwithwa andu imaishe the essence ya kushawa kwa mwiye Yesu undu baiki tumiona kimwe cha mundu ona wiba kutani ya kushawa kwa Yesu atanengete Yesu thayu wake baiki tumiona kimwe bai benefit baingwa faida onomwe na dunia yonde kwa shawa anzilishi mandini kwa shawa anzilishi mamikio bayumwe wa amachi Yesu kushawa kwa Yesu kwithi ya beneficial kwa indi kwa China kwa Arabu and onde nundu imakuna biashara Christmas tree ishabazwa na numa kanisa muno ishabazwa China na Dubai asuna Arabu na ya Arabu ya Waislamu ko imesekana mwana wangaiwa asiyeiwe kwa wonede muika asililo akendo kingi nundu wa faidola mwameki ishawani yake na imwishineze iyo mudho wasyangu wa muno na imwishineze iyo mudho wasisindu sya decoration muno na imwishini iyo muisanesa niyo mumeki a largest a profit based on the birth of Jesus Christ. That one alone will bring you before the Son of God on the throne of judgment. Baiki ndu chaifanya hanatuefanya tuanangaza asito. Hallelujah. Na Yesu Kristo nuna kuyimudhonolongi kushawa kwake kuyau milupa yani ni process Mose tabia na Maisraeli hameti na wakwa mwiyai akokilio katikati wenu. Hallelujah. Akokilio musumbi nadha ni maimanenete anena mwathuku mwangu ito Zekaria Yeremia manene ya yulua kushawa kwa mwiye Yesu Kristo Mother na Zekaria manena tuesopika New Testament na yumandiko mase specifically mutheno mulaika wangai wita wakabilieni atuma ni yoba ngai nduani ya Galili ita wa Nazareth atuma kumetune with the I ready atuma na atuma specifically na message kwa mwitu weta wa meli
ula webaitwe ni mwanake wa mubia kana wambaye andabiti weta wa Yosefu matambite kutwana yoba ngai atuma mulaika yani ituyombana ituyetikilana nae wakabilieli nienda utheye Nasareti utheye kalilindwani ya Nasareti pe mwitu ibuita wa malioita wa meli heba itu ni mwana kita wa Yosefu na Yosefu ni wa mubia wa ndabiti endo kanene na mwitu umutwaye utumane wangai. Na pengine meli andeze shunguli sio prepare harusi yake. Amen. Haende na shunguli na wisi ya thenge ya no withi ya wasemba bayo kasemba baya na saishu ya interview nayo nila kabilia liwoki maandiko masha hamukezi wacha ula wone wosio ni ngai mwiyai eba mwanako Muzwame ngweli na nana na mulaika hadhi balawai na amuya wacha ulawone wosio muno mwiyai eba mwenaku message ambio biko Yesu wacha ulawone wosio ningai mwiyai eba mwenaku na mulaika amina message mwiyai eba mwenaku meli wacha ulawone wachendi ningai wacha ulawiwiwetei ningai wacha mwaitu ula mushi waku wiwiwetei ningai wacha mwanake uladai waku onewetei ningai wacha mutumia ulashana shaku shonewetei ningai wacha pasa ulashirika maku monewetei ningai wacha Kenya ilayonewetei ningai wacha nduwayo kamba hala muonewetei ningai mwiyai mwenenu mwiyai eba mwenaku mwiyai eba mwena shana shaku mwiyai eba mwena unduma yaku mwiyai eba mwena mwawela winamo mwiyai eba mwena kibeti chaku mwiyai eba mwena mutumia waku mwiyai eba mwena uya waku wacha ula wonewe usio mwiyai eba mwenaku mulaika asum Biblia sia na meli au ya munungoni nundu wa ingethi na akulie ningethi ya assembly hiva akwatwa ni wia wethi ande umanya uni mulaika embia mwiyeye pamanakwa embia ninone wosio wethi anu kwenda umanya undhini wa ingethi nukwenda umanya ripotio kina chayo uito wange wea kabalo kebahoke zaida kana mwiyeye pamanakwa babu anata na kana ninone wosio baiki ndu cha kinali ukadhayo ni wa meli ndaya nanoa ndaya nambi ya kwa dhana baiki ndu wana kima physically cha tofauti lakini mulaiko kana utumane wa kumetuni hamu ya wachula wane wasio undu mwiyai eba mwenaku mwiyai eba mwenaku yoba eba mwenaku ni wane wasio ningai ngai hata namba kuiona nia hatuma ndeto yake itangulie maundu matema sio. Haleluya. Maundu matana ambaliuka atuma ndeto yake itangulia na wosa indeto maundu ni maliuka wamilea maundu ni madhuka kunga yataneka amba utuma nyau ndeto yake tisika na imukuiwa nitungilile ngai hata namba kuika amba utuma ndeto yake na ndeto yake niyo determine ya godliness ya mundu na edwa indeto ndu meosapa teki nukina aliuka na edwa indeto ndu mithaumia edwa indeto ndu mizwania edwa indeto ndu miponda edwa indeto ndu mitanuka ndwisha kukwata next phase yotumane wangai. Whatever you do with the introductory message or part of the message determines whether you access the next phase of the message. Muyai eba mwenaku wacha ula wone wosio na hau yakulia ningethi ya muthemba mwao
na mulaika amwia phase 2 ya message. Amen. Etikila phase 1 habingu wa phase 2 wasisi okaitaba no kasi akana kabisi no kaketa sitwa yako Yesu. Haleluya. Huni wolo katangia handu make kumanaini sio. Amen. Na hamwia na Yehova Ngai akamunenga kibila cha usumbi chethe wake Davidi, na akasumbika mbai Israeli tene na tene, na ewa na usumbi wake ndukethiwa na muminukilio. Yani wacha ulauonewe usioni Ngai weti kila mwenda phase 2 yu unewe the real message. Atabwa ewa kanaka ukaitaba na ukasi akana kabisi ukaketa sitwa yako Yesu. Huu ni wa mutangi, huu ni wa mwobosha, huu ni wa katangi ya ndumakwa na naisio. Yesu mutangi wa ando ningoko voya ukiadhimandu hange no kandwe kisye Yesu mutangi wa ando ningoko boya ukiadhimandu hange ndukandwe kisye Yesu dedia goi bigo ukiadhima adu hange nukandwe kisye. Haleluya. Ewa mausumbi ya langi onde ni makabinda. Amen. Onadha uchumbika miaka ta Museveni no ya kabinda. Haleluya. Ona walela kibilani undu dhayo wa mundu no wa kabinda. Ewa lakini usumbi wa mwana udhiusya ni watene na teno sundwe na muminu kilio. Haleluya. Undu Ngai anene tena mwathani asishondo nyumba ya Davidi kuikanganwa ashana ngokilia nyumbani ya Davidi mutongoi mwailu. Amen. Ngokilia Davidi kuma nyumbani yake musumbi mwailu uloke wiando makete ngokilia ngokilia asiungai hewo kasia. Message part 2 ndiye ilaisi ona kutwika meli we baitwe akulia mulaika kukatonye kata ni tabenangisha na kwa ndiye simu ndume mulaika muya mulaika muya sisha Mwanzo wa 3:5 alamu wako itu Luka kilungu cha mbea na mulaika amusungia mwya pepa mutheu akoka yulu waku na binya wahula wiyulu wa onde akakuikia muni kondu wau kila kitheu kishawa kiketa wa mwana wa Ngai. Amen. Andu aingi ni makwata andeto ya wathani lakini ukethia maisi faces ila sibo wathani usu kwisa kwa ni athayo niwo. Amen.
ando ingi mewa mwiye yakautumia muno ngai atuma ndeto amwe ngautumia ni ya wanu na yumala na ilika sokoni nundu we mwiye akamutumia na ile ondingi ndipa amanye isu ni introduction phase 2 na yeye bwana nata. Amen. Ndana Amina Bible School kuya Mombasa JCC School Ministry 203 na ndio tabania December pandu beta wa ukasi ni town ilai mubakani wa Ukamba na Tana River via along Mwingi Garissa Highway nela na ndio tabania bau muthenoma ngai wa neni ya muthukumi wa ngai twa inake eta wa Reverend Boniface Wambua ya wabayanda Ndora muthukumi wa ngai ubindetie muno ona no mwingi no lakini mundu wetu kililwe ni ngai kwa access riamsi cia beba na toa mukambita naambia mwiye yambie ngutabiati isu 203 ministry yaku akuitite na ubanda kati wa andu maku nikana utabie andu maku ubo wangai uthasiala obe. Amen. Uthasiala wa 203 December matuko 3 na saisu na kwa ngoni yakwa naiti ethia bekindu thayuni wakwa ndakeka muthenya nomwe ni utabani Ukamba. Amen. Na asiandie nda bandu gwa nene kikamba nienda bandu nitumia Kisungu. The Bible says uzike muyo kwa juno kuthabe mundu ngwitwa ubeba akwazia Biblia yasia when Jesus Christ was born ukwamba ubeba kemuyo. And I really loved that. Na napanga ndiketi kila na ndiso bingwa kanisa Ukamba saisu ngoya kwa ina Amina Bible School na ona tuisoma onokadi ukayuka sisi assignment kila mundu wito wake uyuke the Lazarus and kirizeta missionary ne umeazudi site kilo tuika basta nine kuiza wa mutweni ya ini ashirika na mimi hapana nyenga athi ukaita baniti obo kwa kama thina pasa shughulika thina yani ne bangite nezeka ngai wa mbangu hiyo na saisu ni bangite ngai watu mana ambia Ukamba Ukamba na Asia na kuma ba Ukamba akanduma kwa mataifa kauka mataifa kaimoyo lakini kaka ulumwenzi Ukamba haimano lumwen ground Ukamba ka soundia an abomination message sundia ametikila hata dio manzo nuisa Akamba watabani obo musio kwa Akamba namba nene kitu okuma na Ukamba nobo batethia wana menga church nundu wa Kimena na Kibuthia waenda Mount Kenya wethi ukethia makanisa mena andu 3,000 waenda ba Mombasa road kwa Ngiriama wethi ukethia kanisa wibwe na andu 5,000 waenda Western wethi makanisa ma muthembos waenda Nyanza yani pandu bala uteshobethia kanisa wakibebo bikiti andu 2,000 na Ukamba beboka nundu wa uoi na uoyula munene tiula wa ndunu uoyula munene ninde misia atabania ngai ya utumia mayiki ya mikutano na mayumba na meandu uti muthukumi wa ngai wa Satani yani uoyula munene uthukuma kanisani wa Yesu umundi ni blackmail ni kubaka andu kiko ni atabania nundu mekwenda mutabania fulani na nundu kila wendeshe mekwitikila nacho aitwikilwa muthaithi wa Satani nenyu Akamba nundu nenyu mwendete nsuku uikengwa ukwitikila nekuwa mundu kwithia endia kwitikila nsuku. In fact it takes kwithia we mutumanu kwa ngurina nsuku kaiwe chao yu usuti muthukumi wa ngai we aya nukwasiana hata
nukona tabani makwata na soko muima region nima county nima na andu onde makwiwa uya ti wangai idio ni idio mangai nola wangai miaka 40 na shirika 39 tuiwo kuite ngai ande saiki aka crusade kala akwatilile shirika su 39 na kelo kuwa wa Satan akweto obosha wau akweto dhashala obe andu kama ende no tungi wa iliko sho lakini makwiwa onathe su andu kanuboye ti wangai chijoke kuna wakamba so ichi chatumanikia lakini wewe abayo ndungi bekwa eventually no kolo kamba na then out of ukamba I've been to many nations numitoba masako nundu utumane wa wadhani wangai with our faces. Amen. Be miaka ya kuikala usab pengine ona mudhuko miwanga yutena teina aku na utakwenda omanyawisa achao na utakwenda omanonyusa achao na tiwe omidhawe ni ngai yeye mwose ni utuma kwa balao wa mwale chandu makwa na ngai mwene amwe lakini ona mutabia ni muumidhiango ukamutavasi elea auwe na wende ya no mutabia akaza kuiwe na kuki amake 10 auwe iwe atiende ya no mutabia we ngamololo eshambe we nutonyaki utabitia nduboi makumite nutabitia nduboi imaukimite nutabitia nduboi makwitite muthaidi wa Satan itia nduboi makwitite kingi nutabitia ndubo imete angi muikata tebuba yingwa ngai nakuwa wende na mutabia meli aelewe faces shao ya wangai hamina kuokasha na atabua kama ndo alaka nakuka keka endo manyaka kauma ba ewa beba mutheu wangai amen akoka yulu waku akakuikia muni wititwe kaya kuitite katika apostolic ministry na uwe mudhaidi wa kawaida ibinda theani ya beba wangai ya koka yulu hakuna akakuikia munye na ministry ya kwa apostolic ikashawa wititwe pastoral ministry beba wangai ya koka yulu waku pasa nyendia asoma na ndiye na kisomo na ndiye di Bible school keso kudio mudhenyomwe lakini ni kanawe ya nishi mandate ya ngai beba wangai ya koka yulu waku na akakuikia munye muwauno iti toka moboa beba wangai ya koka yulu wako na akakuikia munye no wauwa ndola wimwini wako kadhala wimobe beba wangai ya koka yulu wako na akakuikia munye na kula wimobe akaudhasya kanisa nukomete beba wangai ya koka yulu wako na akamwikia munye na mukakwata dhayo. Ewa is not your responsibility or now it will happen. You shall be enabled to do it. Ukatonyithio kwika assignment. Na ewa pepa wangai pepa muthu akoka yulu waku na oka yulu waku it will overshadow you. That is, you will be walking under the shadow of the Holy Spirit. Wherever you go, you will have a covering. You will have the covering of the Holy Spirit. You will have the covering of the Spirit of God. When He sends you to a dangerous place, there is a covering of the Holy Spirit. When danger is on your way, there is a covering of the Holy Spirit. When your ministry is shaken, there is a covering of the Holy Spirit. When you knock the doors and they cannot open, you will dwell under the shadow of the Almighty. Ukakala yungu achu cha mwene bina uonde mwana wa mwene sionde kidiki wina chochaki mwenete nusesea tusuni ona mala ina nyingi kwe
Yesu nechongelekanyo. Bewanga yakoka. Amen. Wina wito, wina makulio mwingambiata. Amen. Mwene ministry akatuma bebo wake yulu waku. Hallelujah. Ulobo asya akatuma bebo wake yulu waku na akakwikia munyi na wana kila kile ukisiawa kiketa wa mwana wa Ngai. Kila kile ukisha bebo wa Ngai okayulu waku kiketa wa changai. Edhiani wini uketa wa wangai. Edhiani utabania uketa wa wangai. Edhiani kutethia ncha kuketa wa kwa Ngai. Edhiani kutethia ndiwa kuketa wa kwa Ngai. Thiwa ni biashara iketa wa yangai. Hundu beba wa Ngai akakubuika, akauswika, akaubuila, akaudhea, akakwikia munyi. Hallelujah. Beba wa Ngai okayulua mundu ambia kuimplement assignment ya Ngai thayo ni wa mundu kindu kila chumu piu utena beba wa Ngai do implement assignment ya Ngai. Hallelujah. Kadungilile utena beba wa Ngai do isakwianisha uya wa Ngai. Nicho nona ndwangi nundu oko sabeba wa Ngai onangaliko ya mitwano nundu ona mitwano hithi ya kwenda ni kwa Ngai ndutwa au lo kwenda ndutwa wanu lo kwenda ndutwa mundu kwithi na mbesa ndutwa mundu kwithi musomu ndutwa ai kwithi isurela ukikwithi langi lo kwenda langi waliuka. Amen. Ona shape ya aliuka utwa finger 8 mukosa kona yakana kambe na kakeli etwika drum. Ukwithi yanene kona sionde etwika nyao drum. Ukwithi katilamu kama muthembu na atwike mukupita akwa kwithi katilamu nduko kilia no bingilitisi na ku atwaite finger chao 8 kila kiutumwala kila kikatumwa emotion sioka ndia we mukuicha nundu ndo etikilia Ngai au ne direction. Nienda mundu ina mbesa mundu inangalia utula wina chawe andu ingwa kami akamwili tukayumala university miaka 23 ndito awai mundu kutwa Toyota 110 na akione thena miaka 7 ndeke sululu. Akiwa si maisha mwasuti makwa mebajue kai muteri sianai mukwate twinduka maisha ala memunyo ni utwawa ni mundu wina woni wa uni onethe ndena kindu mukeana pamwe. Amen. With ya unetwe ndai ya munango kuthonoka kwetwe uke kungamia mali ya mundu mukila cia mwende yakoza mane njongi na ethia nukungamia mali nesa ukona wewe sioketina kako kembe ukewa mundu kinene chake chonde enene ya mali ethi ya mutumanu ndethi ya wakiliko cha umanza icho kitumio kwendo ikwithia imbombani nikana atumia ukona mwitu muto wake musio ndukewe unene ya mali iwisi kutwao kana kutwana peki ndusi asia kita wa uwezo wako na huni wibo siria musiria wa ibithete meli edukisha atabuandu bakadi ashokaye wa edukisha sisha kasi ni waku Elizabeth ula mwisinesa ula weta wangungu mukanza kadia muthembi wakwa muthukumi wakwa mulungalu muikiku wawo mukola andu mamina ni no right off mamwita ngungu winene Elizabeth wiba wona wawetese Elizabeth kwa ula ngungu nundu ba Elizabeth maya sio ba Elizabeth maya siana
Sabethi usu aweta kama muita sabethi sabethi usu aweta ni wiba ulanza kalia wiba sabethi ungungu kila mundu amanyi wiba sabethi ulangu sabethi ungungu ona bakone tuni aki imagine Kavilieli aukie onetu this is sabethi anu mamuita angungu mulaika atalichemeli hamuyai ula sabethi wita wangungu kumbe beo masitwa makibudia witwa nandu mabiketune etuthe abango kwikanesa nikanebe tange kibudia chwandu mena chonaku ndunegwa ekana nandu makwitondo meukwita nundu asindu ilote nasyo amen kibudia chabika mbe wasa maundu ime kwaliuka heiwe ona mali andesi kana sabethi ula meta angungu imuito nundu sabethi mauma kuya aitaba ekalia ini ndos amen kila mazi andu kwata wakwata ndo ambio tucheze chini ya manji chini ya waba cheza chini ndukama elesia melie wa mulaika sabethi ula wenyu mwita angungu oyutu nena na mingu atema wathandatu atielie tatu asia woi mwi wake wathandatu muito okisilenza amen mwitu yasomisha itaba shindu shanga ikisilenza mwana asa itaba shindu shanga ikisilenza dukende through point appointed time yavika itunika atuma na point yaku ifurudhiwe point yaku nikafurudhiwa point yaku nikafurudhiwa hai atabiwu education ya mulaika sisia nye ni ngombo ya mwiya kwithwe kwa tandeto siako haleluya aisye sisia nye ni ngombo ya mwiya kwithwe kwa otandeto isu anena pe maundu manga yunena thayu ni wa mundu ukethia ndina procedure nduisi waile ambila ba waile okomokela ba waile ikata lakini ve kitumi cha kwiti kwasha kwithwe kwa otandeto siaku amino tabu mulaika aondoka asembie kwa Elisabethi amen ako ni famu kila watabwa aya kethi Elisabethi amukethi umandiko masya Yohana Mubatizi ebu ni yanyinya wake yani Elisabethi akethi swimeliu ate uboyewa kana kausu wibeba muthu ndaya namba kuitaba lakini akethi su kalake ibu kwa Elisabethi kausu waibeba muikomana na mwiyai ukarimeni the same ndukomana na mwiyai ukarimeni the same lakini no wikale kanisani no kekala the same no wikale ministry no kethia with the same lakini ndukomana na mwiyai at the encounter with God must transform your life ngedi uyoka kauzu bwabeba mubaka kambiyo nyalite kakevu mandiko maji akethisu kadha akamwana ko usuga beba ambako ekano kwazia pokea na beki ndo kikwikika ongedi kanjazwa na roho ongedi kwangai pati undu utatonyeka na tuiminukilia mwaka matuku miongo ili na nyanya tukethia no thaithi wa kutunga mubea kwa mwiyai nundu wa kutusubia na kutunenga kukilia o katikati wa ika ukwithi wa withayo chicho chama kila kinene ona kwithi ya biashara ni thelie o kwithi ya mutwano no thelie nuti wiki beti watu we mutumia siana sia ulea asia maulea halo kambuni yavya ya thela na withayo twina kitumi cha ukomana na kutunga mubea akinene buku ni ya mathayo aishe mwi ni wa dhamana kuthonoka ngua na thayo ni wa dhamana kuthonoka liu amen
nundu mundu muku onokethie na liwa muthemba mau liusunda uya na liusundu mutethia, lakini mundu withayo ni saumantha liwa kaya mundu tena mwiwiki wangua onaka etongo ise ubiti hata imutethia kwacha kwa umundi nienda kuboya naku katika mauito ala wisilite mathayo na kaula wisilite ukithe wasisha mbeu yona kivindu na nduma ni mwihengwe kwake bayundu utatonyeka andu meokwithukisha no male ukwithukisha no uthi ukakunanga miomoka mbisha no makaimo kubinguya, lakini kwa mwiba tiondo utatonyeka, kwa mwiba tiondo utatonyeka ibatonyeka okethe ndakitali ikwiye uwo lawe na weni tamino na ndana ukenga utabishi uwo kwa mwiba tiondo utatonyeka. Haleluya. Nibatonyeka okethe asiana syaku isianangikite pyu ikamenenda wasya ulevya onamwe makedu enda wazimu ikia kwa mwiyai patiundu utatonyeka, patiundu utatonyeka wisilite ba ni chao kukita nacho kwa mwiyai patiundu onomwe utatonyeka. Enda tuungame maone maitu halendo bingwe kanywa waku na wambiye kumukaba mwiya yuneneni wake usioni wake na withi anuni wake na matini make ngayula kwake bateundu utatonyeka ngayula mwitu meli na amutabia maundu ala makedhi wa thayuni wake na kiloka asya na ulondu kukedhi wanake ngayusunu utonya kunena naku ona weu ni wathayula wisilite ona kauni wathayula wisilite Yehova ngaya kanene na ngoo yaku akanene na thayu waku no kamutabia mwiya iniva Yehova ningwetele inetele tetei waku inetele teokito waku inetele mumo waku Yehova kiita ngoo yakwa Yehova nitoka kuonosha madhayu maitumbe waku nitoka kuonosha ngosi tumbe waku nitwetikilana na ndeto yaku Yehova kana kwa kumwiya ibatiundu utatonyeka kwa kumwiya ibatiundu utatonyeka kwa kumwiya ibatiundu utatonyeka ulawani siokanga mutune nikanana maku mainge ani okangola ungemembe wandu maku alawa bosho waiwa mangu Yehova bosho mawoma midelo mawawala matena ndawa Yehova la ukite andu maku na boya muthenyani wa umundi kwa chakumu ya uka ukite andu maku ukite ya mwaituya ukite ya mutumioya ukite ya mwanakeoya ukite ya pasoya ukite ya dhukumi maku mwiyai nimesilite mawisilo mumu nimesilite kauni mumu Yehova ngai waitu tukitie Yehova ngai waitu tukitie Yehova ngai waitu tukitie Yehova nitukwenda ukona nitukwenda kuona kuoko kwako nututetheke maunduni maito wala tuabika mwiyai tunenge wala niwa ndeto yaku ya wathani ndeto yaku ikeanie watumie Kabilieli kwa meli na anena nake na meli ona ndeto ya ngai yania Yehova mambo maku makeanie inadhi makanisa wako inadhi miliatumia inadhi miebetidi inadhi miliadhukumi maku vinyani waku mwiyai tudhangashe tudhangashe mwiyai tudhangashe mwiyai ona mawisilela memomu tudhangashe mwiyai tukedwe na kwetela tukakwetele bala mwiyu kwenda tukwetele tikakwetele bala tukwenda indi tukakwetele bala nyubite musumbi wa sumbi na mwiye wa eyai nitwa utungia mubea nitwa unene vyangai nitwa ukadha ni wailite kunene bwa wibuna ndio mutangia shamu ya Yesu ninaumbulana isi yakwa tekema vitio nanai nuyandika sito yako ibukuni ya thayo ngai wakwa na mwiye wakwa kuma umundi ninetikila kutwika mwana waku na ngombo yaku sietwani ya Yesu ninavoya amen. Beba wangai ni wewe kuboya kwa ndumaku iyo no sendi ni wana kimanenga pinya
wakukilia naye na vinya wakuendea chaloni cha mwikio, chaloni cha kumwetela Yesu ninautungia mubyani na unenebya sitwani ya Yesu Kristo asatwabo ya nautunga mubya. Amen. Amen. Mwiye yatuma ndeto yake na atuma anduma mitikila aimeanisha. Amen. Mamilea malea kilanga yukwenda kwikanamo na mboya yakwa ni mwiye yatumana ono njumbe woka umite hata ngo yako ndikanwe ni kumwetela kwata matho make. Amen. Saniu mateini manga inienda tukamuthaithe musumbi wa sumbi na mali situ sindu ilo tunengete, tukamuthaithe na ilungu cia 10, tukamuthaithe na nthembo, tukamutungie mubea ona kubika bau twabika. Thayu huu muthenya ulokesa umanyakana thayu ni muthinzio, wendo umanyakana ni muthinzio munene muno. Sisya andu anene, andu mena mibango undu ma exit ite stage ya thayu. Amen. Utengali yaku wona andu ala save muno na ala mengali sio, lakini sisyo na mukula meothele ingalini uisisyo kwasya kakalika kwa no ka week nituto nini ti save muno ngakwata machine niyo saver, lakini usisyo yona makwiyo machine niso umana kana thayu ya moko ni mangai. Haleluya. Kuzwenda kumumisha mwinthembo situ na kawaida kaitumbe wa Ngai kilebinda tuyumia nthembo tumikwata na cia na ndeto ya wathani. Amen. Nicha Ngai unenete thayuni waku na ndwamanya direction na ndwamanya mwelekeo akatuma ndeto ya wathani either akaneno naku direct ukasoma Biblia ukewa yanena naku utabani ukethu kisokethia niwo nena wanaku no kethia ndu manyawa ile kuikata meli ambio swania kila wewa na akulia malaika na malaika amutabia kila Ngai ubangite nondu kiania nila wanengio face shonde asya kwithe kwakwa otandeto yaku nundu nyeni ngombo ya mwiye niendana sana yetu asa atumia na iveti anake na hitu siana alame kwa asya nienda kumanya kwenda kwa mwiye. Amen. Ni ndeto ya Ngai ya neniwe thayuni wakwa, pendeto ya Ngai we mwene wanenie nakwa, pendeto beba wa Ngai wanenie nakwa. Haleluya. Na nienda umichochea Paulo akinena na Timotheo amwiye achochee mithinthio ipawa ila siendeni wake na wesaba mwena mboya ila mboya na mawisu bano ndeto ya wathani ya bandiwe ni Ngai thayuni wakwa nienda umiumisya nthembo. Amen. Kana thayuni pe direction ukwenda ya Ngai. Umwe mwiye juu direction yengwenda nienda umiumisya nthembo kwa chaku mbe wako wasa nthembo yaku na tuitumia namba alote na kashi tumia na mbesu screen ini ambesu ya TV na mbesu ile ya maundu atatu. Number 1 na utume prayer request pau watola wina uwa kwenda tukwata ni mboyani kindu cha keli no ukune simu azimu ezu ninye nosa ezu ninye nikalayo ndi namba unene ba undundosa. Amen. Ministry ndi namba idhiwa hii nene ukethia ndi mwando ya nene ba no tuisobi koba, lakini for the time being take advantage tondo no inyo kwatia atio mwi yondo be byo bete muima muko nano kwithia ndio swaka ne kwithia ndelika tio mwi yondo be byo bete ona kwa mwene no ngumwi wi ate muno kuli andu amwe mekwisa kuona tani
agina sei ula wakumisi ote wakumisi ono kama ikata ndo misi kuwe ndo mangai twimumisi mweya yu ndia utabia na be kindu kwenda kula kwingai kindu boyete na kiteania ndukikwatania na ndembo nukimwya mwindembwe ina kumisha ndiende kanene ndoke tumiboye musumbi na ngai wetu sitwa ni ya Yesu Kristo ina utaya na unene bya nundu we wawo iyanisha ndeto ya kungoni situ iyanisha mwiyai ndeto ya kukula tui nitwa kwithukishie tweguo kinena na ito ni usani wabika wakumia sacrifice situ na ndembo situ na ilungusie 10 na dhimethia kila umwe situ ni ya Yesu Kristo aithi ukumisha kuoko kwaku kukethwa yulu wake uimwe wetu na wingai wetu note wakubatingwa ngayungi nene bwano ikathwa lilikani andu maku kana numendete na washa waku keani situ ni ya Yesu nitwaboya amen ambia 10 ndembo cia kwela tuiba ala mwiku ya kwasa ambia utumandemo sienu vau na ngemino kelia ndikuya matuku 30 na thimwe kwambia saa 12 cia wio ithuothe rinjoni yokamba na kula kungi tukethea tumbanite pa Kenyatta Stadium Masako wibo be mukesha withianu ni wangai nyumba withianu ni wangai kana entertainment. The choice is yours, but as for me, I've chosen the presence of God. You choose the presence of God or entertainment. But personally, for myself and my family and my friends, sons and daughters, and the people God has given to minister to, we choose to be in the presence of God. Entertainment tunaweza enda tarehe 1 mchana, lakini usiku wa kuamkia hiyo tarehe no, hatuko kwa entertainment, tuko kwa presence ya Mungu. Shalom. Zimefungwa